Welcome to PHM Project. Takbir. Allahu Akbar. La ilaha. Eh, bosan nak suruh ke, Bang? Eh, baik, Bang. Masih eloknyo lai ko? Iyo, kalau menurut Bang agak lebih rancak mabar ML, Bang. Mantap. Serati gitu, Bang. Ah, iyo, Bang. Mantap, mantap, Bang. Tapi kurang aja. Satu pemain lagi kurang aja, mabar. Pak, siap gas ya, Pak? Ah, depan juga. Ah, di, di. Arga, di ma Arga? Halo, waalaikumsalam. Ancak pambicaraan tu dimulai dengan assalamualaikum, Za. Ha, ado a tu? Eh, lupo kawan ah. Sorry lu. Waalaikumsalam. Magiko kawan ah. Mabar wak ba? Ha, mabar. Ha, dih, dih. Di ma Riza kini? Iyo mabar. Awak kini di rumah Bang Daus ah. Ka ma lah? Capek yo. Oh, tampek Bang Daus. Oke, OTW. Eh, kunci Honda lupo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Deh, kawan lamo bana, awak lamo bana, kawan tibo nah. Ujan teteh ni, kawan. Oh, ujan. Ayo main ML juo, kawan. Oh, iyo, kawan. Eh, urang ngaji-ngaji ya. Baluak main ML. Eh, masih lamo deh, kawan. Eh, main sabanta. Lah manang lah, oke, main sabanta. Ah, ado lah, main sabanta, kawan. Tapi kok urang azan lah, sumbayang lai. Ah, oke, kawan. Oke, oke, oke. Alah, alah. Kawan, ayo, kawan. Awak, hero awak, Layla lah, Layla. Yang biaso kawan pakai lah. Oh, jadi lah awak pakai apo se lah? Alucard. Iyolah, Bang, Miya, Bang, GG, Miya, GG. Oke, oke. Zah, kayak Zah. Awak biaso pakai yo, pakai yo. Awak kok pakai pakai tu ndak ado lah, ndak ado lawan tu. Kok bisa kalah kau mah? Eh, kalah hanyo nak. Dulu minta cek. Dah, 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 dah. Eh, betul, jangan menyerah. Alun, alun, lai, lamo, lai, lamo, lai. Lamo, lai. Duit ni banyak, tinggal awak lah banyak. Banyak habis. Counter attack, counter attack. Boleh. Lamo lah mandang tu. Lamo. Wah, lamo nak minta maaf. Tu dia ciek tu banyak tu. Itulah. Lamo bana lah mangalah manjago. Lamo lah. Eh, alhamdulillah. Masuak jo tu solat. Kata Bang Daus, kata Bang Daus. Bawah, bawah, bawah. Ja, Bang Daus. Ancak sumbayang lu, tingga ML ko tu. Eh, beko santai. Yang tu, santai lah masalah. Eh, santai lah. Aku kalah, kalah, kalah. Lah minta cek lah. Santai lah. Sabar lu. Ini senang lamak, Mina. Antum takuik AFK atau takuik samo Allah? Hoi, nan antum nangan nan tu. Iyo, nah, yo. Turun lah, oh, tingga HP ko lu. Awak tingga lu, bialah AFK awak sumbayang tu. Awak salat tu. Lah, salat lah. Lah, hanya itu video singkat dari kami. Teman-teman semua bisa mengambil hikmahnya adalah apapun yang teman-teman lakukan, jangan pernah teman-teman meninggalkan sholat, karena sholat itu adalah kewajiban kita sebagai umat muslim. Dan jangan lupa like and subscribe video channel kami. Semoga kami bisa berkarya di hari-hari yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shine your mercy like the sun.